Na·a chawaria mai dakgipa chawarin. Kam ka·achaba ong·ja, kamaiachaba ong·ja. Magnaha jikde ra·jokna. Indake dake ruari cha·nade alduna man·jok chingni nokode. Nang·pa mangchan nang·ni jikko katangeming dongdilbo. Oh no! Knalode na chingba ama mangcha inama. Ama mangnaba simbrap longahajok ade. Mai dakanaha an·chinga nang·ma mangcha ignok. Nang·ma manga namnikjaen rike galaijokkon an·chingko a. Ama mang namnikjaoba an·chinga dingtang nok gisile cha·na man·agenba. Ama mangcha katen an·chingba dingtang nok rikeming gisile cha·najok. Dingtang nok rike cha·naba da·ode danggan dongkujaba. Apongni nokon donge cha·chengeming ka·sin ka·sin chol sandi cheng·ai an·chingba. Da·o dingtang nok rike cha·nade bani koros chaha nok rikna man·gnok. Oi apa, chisastina tangka 50 50 gilongana, 100 on·e jolbo gari parana man·chapeming. Skulon gila kema·anira rahama. Da·on 50 nangwana, da·on 100 nangwana simarigen. Mai dakgipanan gilsimaria. Jong ka·singna tangka on·e jokma. Teachers Day-na tangka gilonganiming angchako am·ongaming. Nang·pachako am·eniming a watetamingde. Ma·nan tangka gilsimaria, kemsimaria. Da·on tangka nangwana, da·on tangka on·e punanin simaria. Ambinu jikgipa ra·jokode, adagipa bilongta dakeming, pagipani nokona rimbadile dongnaoba ia mandea. Dakchi chotnagipaba ia. Bani porainagipa ong·gen, bani mai daknagipa ong·gen. Angade Dipantini jikkode aldu damjanawa. Bilsisa bilsignini dongnawa. Bilsisa bilsigni ange aldu mitingon an·tangna chol sandide sandibo. Dingtang nok rike on·emingade rike gale tarina ong·jaode. Cha·uiba cha·kan, gilamiba cha·kan. Ma·apana ka·dongeha jikgipa ra·tokarongakon. Angmingde, angmingjawa, angade nichae dongna man·jawa. Jonggipa ka·singba andiken dakarinawa. Ambinu jikgipa ra·jokode, ma·apani nokonan katbadile dongdilarinawa beba. Tolanode ni dongari. An·chingba kariode ra·srangaina jokma ka·sing. Batana mikchagrik ka·sagrike donggenia. Ra·eming an·chingba noktang ba·ko dake nignok. Da·oni ra·ea ma·ko dake cha·gnok. Alamala poraia matchoteming an·chingba kam sandi nichengnai. Da·ode poraiba kaman man·a neng·ade. Jawarang jeko dake cha·a, iko dake cha·aignok ai. Angan nokrom ga·ak ong·aba. Je bagan donggiparangkoba an·chingan man·rikarinawa. Angaba jik ra·nade sikade sikongjokon. Indiba ma·ko dake cha·nawa nihade chakchike dongbearonga. Nokrom ga·aka ong·ode ong·aigen ian nanagri. Class-ba napjana jokmo an·chingde. Ino rueming nokcha i·pilaignok. Aro poraiaba poraijana jok. Poraiaba lap dongjawa jokde. Tong·saona porai susue dona gita dakaignok. Da·alde skuloni joljol naba ching nokcha i·jolaibe jokta. Ching nokkoba niba jola gita. Ong·arinawa bandegode. Nang·pong sing·e on·oa dongjol etarina. Sing·e on·jawa adi nokona katba pilarinawa. Sing·e on·oba on·jaoba adi nang·kode watna man·jaodaning. Nang·mangan nang·pongni nokona katbarinawa. Nang·koba aba watnade man·ade man·jaodaning. Nang·pong namnikja ong·ode, indigoba seke dongarinamo. Oi, Singjila. Singjila? Ibacheng inona. Da·sio nang·ming ibapa me·asa sawa. Angni bura, segipa rimbajok apa angade. Ma·ku mangmang dake cha·nana da·oni segipa rimbajok. Poraiko nongaronga, poraina namiting. Ma·apani dakchakmitingon poraibita tikse. Rimbajok, rimbajok namjok. Sing·e on·etsangarinawa, gitchiako niruna. Ma·ku ma·ku dake cha·rok. 2000 years later. Na·a chawaria mai dakgipa chawarin. Kam ka·achaba ong·ja, kamaiachaba ong·ja. Maganaha jukti ra·jokna. Indake dake ruari cha·nade alduna man·jok chingni nokode. Nang·pa mangchan nang·ni jikko katangeming dongdilbo. Darangba jikgipa ra·ranaride kamaina man·jaba mani. Angaba an·tangna kamaini cholgudi sandiade sandiong·aming man·jaonga. Chik dongaoni bilsi 10 ong·onaba kamaina man·gijagipakode nang·ko ham·esako nikade. Mai dakgipa chawarikon man·bajok. Nang·pa mangcha katangeming nang·ni buriko cha·dilbo. Inode dongna man·chongmotjawa. Da·on katang. Nang·ni buriko name katangbo. Na·a indake inode, indake rike galode katangenwe. Baba mangcha dongen jekoba dake cha·na chol sandi nigenok. Aiyo, nang·mani namja tingting ananade, na·song nokode chakna man·jaiha nang·kode katbadila rongjok. Baba mangchan donge cha·chengeming jekoba dake cha·na chol sandi niagenok an·chingbamo. Oe, ka·si sindi jekoba dake cha·na chol nikaigenba. Da·ohan an·chinga chol nikjawa ja·manode ka·si sindi nikruruangaigenba. Angni adakba bilongban jikgipako nokona rimbae dongdilonga. Bisongba manigipa namjanan babani nokona katbaeming da·o dipete cha·dilongakon. An·chingba bilsisa bilsignirangna baba ong·ming apsan cha·eming man·a dipete chol sandi nina. A few moments later. Ma·na mangmangha na·a jikko nokona katbadiljok? Ma nang·ni mani ong·ming hala ong·ama? Maniin kamai damai dongjaniming rike galaria. Ina angade nokona katbadilarijok. Jik ra·aon chang 10 chanchiha jik ra·na nanga. Poraina nambilding jiknarara jiknarara daken. Ada baba apsanaria ian. Angade Depanteni jik ra·rakode aldujae dongna man·jawa. Na·songba bilsisa bilsigni ja·manode an·tangtangna ga·brite cha·rimbo.